Lawmhnak tampi in nei. Hi misual ka si timi le pakhatnak Jesuh timi kha a rak peh ṭhan lai i a sak te lai. Mah hlanah hi atu na sakmi tlawmpal te biahalnak in tuah ta law maw? Atu na sakmi hla vialte hi aho nih dah a kan ṭialpiak a ṭial timi kha Tu i hla ka sakmi vialte hi Reverend Thomas Tial Uk nih a dihlak tein a ka ṭialpiakmi an si. Atu na tuzaan i na sak ciami chung khan tah zei hla dah na sakmi khi tila tuzaan na sakmi chung in mu voi dang ah siseh na duh bikmi na nunnak ah siseh mi nih an an nunnak ah Pathian nih rian a ṭuan bikmi hla si tiah na ruahmi um maw? Ka hlasak ciami chungah hin keimah nih cun a dihlak tein thazaang laknak ah ka hman dih. Ka duh ti hna i ka nunnak ah sullam a ngei dih i natein mi nih thazaang an lak biknak si rua tiah ka ruahmi cu atu i ka sak dingmi misual ka si ti hi a si rua tiin ka ruah. A ruang tlawmpal in rak kan chim rih law. Misual ka si timi hla kha zeiti ruangah dah thazaang nih lak bikmi si hnga tiah na ruah? Si tin YouTube hna i comment tete an ṭial ning le keimah sinah tete an khan ning ahcun Pathian hmai ah hin ahohmanh a sualmi a dingmi le a ṭhami a felmi kan um lo i mah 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 hla nih khan kan sining kha Pathian hmai zeihmanh kan si lo zia misual kan si zia a rungrul le cengcel hmanh a tluk lomi minung kan si zia kha fiang tein an kan chimh i fiang tein an kan chimh ti kha tette keimah sin zong ah an khanmi si le keimah zong nih fiang tein ka sining kha Pathian hmaiah misual ka si zia kha fiang tein keimah zong ka hmu mah hna hmang. Lawmhnak tampi in nei ti si ahcun tucu misual ka si timi hla kan ngaihnak caan si lai. Misual ka si timi hla nih kan dihlak in zeitindah Pathian nih bia a kan ruah cio lai timi kha kan lungthin innka ong cio hna usih law Siama Jennifer hi hla in Pathian thangṭhat ding kan dihlak kut hun sawm ṭhan hna usih. Hallelujah.